Nakakagat na. Oh, Yug-yug unggoy na na lang. Unggoy. Yug-yug mo. Unggoy na. Unggoy. Unggoy. Unggoy na lang. Unggoy! Doon na pa, unggoy! Mama, unggoy oh. Unggoy. Yug-yug mo na. Yug-yug mo. Yug-yug mo. Alam mo itong batang to, nagpapasunod, oh. Yug-yug mo raw sabi ni tita. Kasi dadalhin sa Dubai. Ni mama. Huli ng putang. Oh, ito, huli ko. Oh, nahuli na ng pulis. May wang mo. Oh, sige. Kakakagat na. Tumingin ka. O, tingin ka dito kay tita, picture. Kakagat na, bilis. Kakagat na. Unggoy na lang. Unggoy. ABCD ka na lang, bilis. A, B, C, D, E, F, G. Ano sunod? Di ba tapos eh? Kompletoy mo. ABCD, bilis. Titin ako. Mamaya na, hindi pa tapos. ABCD ka muna. E, B, C, D, E, F, E. Lagi. Ay. Hindi ka lang mahulog, ah. Hello ka, mama. Sabi mo, hello, mama. Hello, Mama. Kiss mo siya. Oh, hello, papa naman. Hello, papa, sabi mo. Yan. Hello, Papa. Hello, papa. Sabi mo, hello, papa. Sabi mo, hello, papa. Hello, Papa. La- Ingat. Love you, sabi mo. Bye, Joe. Para naman hindi I love you yun. I love you. Bye, Joe. Sabi mo, penge pera. Pia. Pambili shoes. Kanta ka na lang, Be. Pagod na. Kapagod ako para pagod. Pagod daw siya. Pag natulog ka na. Patala ko ate titay. May baboy. Baboy. Look at it. Tagot. Alis. Kanta kayo may honey bunch. Hambas. Ngali amdiyat. Oy, apa? Honey butter, sugar, api, coffee cake, ya, oh my.